Rimchakso sakantikon da·alni koborrang, na·simang ia channel-o dingtang dingtang a·gilsakni koborrangko knangna gita man·gen. Na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, share ka·atbo. Da·o koborni katta bichongrangko poraiatna. A·doko tangka paisani gita MDA sorkari neng·nikaniko man·gen. MTET pass ka·gimin candidate-rangko kamo rakkichina dabianga. Meghalaya BJP War Against Corruption-ko a·bachengatgen. Opposition-ko dilgipa gri maikai assembly-ko chalaigen. Da·o chu·gimikgipa koborrangko parakatna. Meghalaya a·doko tangka paisani gita neng·nikanirangko NPP-chi dilenggipa MDA sorkari chakrongna sienga ine Robibar salo Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC-ni President aro Shillongni Lok Sabha MP Vincent Pala parakataha. Tangka paisarangko rasrorongengani a·sel a·dok sorkari gro jinang bang·naba gnang ine mikrakataniko on·angan baksana a·dokni ge·dok department-rang gong crore 2200-ni utilization certificate-rangko on·chipkuja ine CAG-ni parakatani ja·mano iako MPCC-ni President janapataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon ia report-rangde kosakgilgilkosan mesokengkua aro ning·ode baditan bang·kuenggen ine Pala parakataha. Ia sorkari da·o dal·bea neng·nikaniko chagrongenga aro mikkangchide ia neng·nikani batroroanggnok ineba ua aganangaha. Sorkariko chalaianide gamjinrangko jakkale roani ong·ja indiba an·tangtangko on·kange kam ka·anisa ong·a ine janapatengo ia sorkaride gamjinrangko jakkale rogipa sorkarisa ong·skaenga ineba MPCC-ni President parakataha. Meghalaya a·doko kajinarang bang·en gimaenga ine an·tangni suk ong·gijaniko parakatskaengon a·doko loan ra·arachide chalaina man·jawa aro kajinarangko name chimongna nangchongmota ineba Pala aganangaha. Adita salrangna skangsan a·dok sorkari gong 2500-oni 2600-mangni deficit budget-ko pass ka·angaha aro grorangchi ian batroroanggen ine janapatengon a·dokni namgnina pilak dakwalanirangko ta·raken namatchina gita ua a·dok sorkariko didiangaha. Da·o minggipin koborrangko parakatna. Meghalaya Teachers Eligible Test, MTET-ko pass ka·gipa candidate-rang da·o pass ka·aoni bilsi 2 batpilengahani gimin kamo ra·china gita sorkariko didiataha. 2021 bilsini MTET-ko pass ka·gipa A.L. Mauble aro I. Kharwanlangni parakatani gitade iani bidingo uamang a·dokni Education Minister Rakkam Sangmako gronge agangrikeon da·o dipet skigiparangko temporary basis-osa rakkichengani gimin skigiparangko kamo ra·na gita somairangko nangkugen inesa uamangna aganataha. Skigiparangko temporary basis-o ra·engani gimin sorkariko sing·doangengon indake temporary ba basis-o skigiparangko ra·aniara kraani ong·jaenga aro iako uamang maming dakeba ra·chakna man·jawa ine Mauble parakataha. Meghalaya a·dokni skulrango bang·en skigiparangni kam bangbang ong·e dongengani gimin skigiparangko ta·raken kamo ra·gen ine adita salrangna skangsan a·dokni Education Minister Assembly-ni budget session-o aganahachim ine nikna man·a. Education Minister-ni parakatani gitade sorkari skulrango sak 1219 skigiparang aro SSA skulrango sak 420 skigiparangni kamrang bangbang ong·e dongengachim. Da·o minggipin koborrangko parakatna. Meghalaya a·doko tangka paisa jakkalsetaniko bon·atna aro dingtanganiko nikna ka·dongesa manderang BJP-na punahachim ine Meghalaya Bharatiya Janata Party, BJP-ni State Vice President Bernard N Marak janapatenba manderangni ka·dongsoaniko chu·sokatna gita a·dokni pilak constituency-rangon War Against Corruption ba tangka paisa jakkalsetaniko warachakna ja·kuko de·chakatgen ine parakataha. Uni gimin a·songni Prime Minister Narendra Modini adita salrangna parakatgimin gita Meghalaya a·dokoba tangka paisa jakkalsetaniko chinga warachakanggen ine Robibar salo Marak parakataha. Ma·mong sorkarini scheme-rangko mande sakpraknan aro nokdang ge·antinan kakket ong·e watatengachim ine janapatengon a·doko ia scheme-rangko biming mingtaiani aro manderangona sokatgijaniara BJP-na namen chanchina nanggipa kam ong·enga. Maina ian Prime Minister Narendra Modini niksamsoanirangko pe·ani gita ong·e gipinrangsa rasongko man·skaenga ine BJP-ni State Vice President parakataha. Manderangni Narendra Modio ka·dongani aro grapanirang indin ong·gramjawa. Ma·mong sorkarini scheme-rangko man·jaenggipa constituency damantionan chinga re·ange manderangni neng·nikanirangko knatime ra·bagen ine Marak parakataha. Prime Minister Narendra Modini niksamsoanirangko manderang ma·sie ra·china gita a·dokni BJP dingtang dingtang scheme-rangni gimin social media gita talate on·anirangko dakanggen ineba Marak parakataha. Daminggipin koborrangko parakatna. Meghalaya Legislative Assembly-o da·onan opposition-ko dilna gita dilgipako seokkujaengon opposition dolni dilgipa gri assembly-ko chalaengani gimin assembly-ni gitcham speaker Bindo Mathew Lanong sing·doataha. Opposition-ko dilgipade dongna nanga. Ong·jaode maika assembly-ko chalaigen ine Lanong sing·doataha. Vote-rang pibrahani a·selsa opposition-ni dilgipa dongjaenga ine Law Minister Ampareen Lyngdohni agangipani gimin janapatengon je ong·genchimoba opposition-ni dilgipade dongna nanga ine Lanong parakataha. Ia pilakan speaker-ni skaniosa ong·aignok ineba ua aganangaha. Opposition-o ong·enggipa dol gittaman da·o debate apsan bakrimjaengani gimin ia sing·anide ong·kattelgen ine adita salrangna skangsan a·dokni Law Minister Ampareen Lyngdoh parakatahachim. Lyngdohni aganani gitade indakgipa obostako gipin a·dokrangoba nikman·aha aro ian ong·ronggijani katta dongja. Indake ong·engon batanggimin somairango gitcham speaker-rang maika ian dakgipa obostao ja·kurangko de·ahachim, apsan dakgipa ja·kurangko da·o ong·enggipa speaker-ba de·na nanggen ine Lanong parakatskaha. Assembly-ni dongimin niam gitade opposition-ni dilgipa ong·na gita opposition dolo komibeba sak 10 member-rang dongna nanga aro da·o dipet Congress, TMC aro VPP dol gittaman bakrimskakujaengachim. Da·alsalni koborrangde iarangsan, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.